Til átaka eða þú hefur, já, aðeins sagt þér ráðist á hann. Nei, ég búin að reyna að ná í þig, ég búin að reyna að ná í þig, maður, ég búin að reyna að ná í þig. Þetta salva, lúfsa þér. Ég snappaði bara, ég löður ákaða bara þvert og yfir, moldaði beðið. Thank you.